bagus. Pepet, pepet. Beler. Mobil ni nak nyocok. Beler, anjing. Kantor polisi, anjing. Mobil awas, nyalip belum pribadi ni nyalip. Speakernya tutupin. Jangan keluar lah mobilnya. Mana Pak? Tak galak lagi yang ini. Sudah dio. Sampai rumah Dodi. Sampai mano? Rumah Dodi. Mobil, mobil, anjing. Beler tengah hari ni. Lah dikasih. Awas, anjing. Mobil goblok.